12 minut po godzinie 8 to jest ten czas, kiedy Petivo Guesta, a w studiu jest z nami Michał Guć, wiceprezydent Gdyni do spraw innowacji. Witamy serdecznie. Dzień dobry Państwu. Dzisiejszym tematem jest zakończone już głosowanie czy wybieranie projektów z budżetu obywatelskiego, a także z programu Przyjazna Dzielnica, które są realizowane na terenie gminy. Na samym początku pytanie o to, czy miasto zostało może zaskoczone troszeczkę pomysłami mieszkańców, bo jest to pewien też sondaż potrzeb, więc czy takie zaskoczenie nastąpiło? Zaskoczeń nie było. Jak w poprzednich latach dominują wśród zwycięskich projektów, dominują te związane z rekreacją, a więc siłownie zewnętrzne, place do ćwiczeń, place zabaw. To są te przedsięwzięcia, które gdynianie najchętniej na nie głosują, ale oczywiście jest też trochę projektów związanych z takimi bardziej przyziemnymi kwestiami. Największy, opiewający na ponad 400 000 złotych projekt to projekt dotyczący chodników w dzielnicy Chważno-Wicznino. Było też trochę oświetleń ulic, ciągów pieszych, ale jednak trzeba powiedzieć, że dominują te potrzeby bardziej wyrafinowane, czyli właśnie kwestie rekreacji, sportu. Czyli te podstawowe potrzeby zostały już zaspokojone, możemy tak powiedzieć? Można by stawiać taką tezę, chociaż oczywiście wiemy, że miasto rozwija się szybko i tych potrzeb jest jeszcze cały czas bardzo dużo, zarówno w nowych dzielnicach miasta, jak i w tych dzielnicach starszych, gdzie z kolei trzeba jeszcze cały czas nadrabiać zaległości. Ale dobrze, że budżet obywatelski jest takim dodatkowym narzędziem, które wchodzi niejako z boku do standardowych działań miasta i dzięki temu to łatanie dziur można prowadzić szybciej. 31 projektów, o takiej liczbie mówimy a propos budżetu obywatelskiego. Jaka suma pieniędzy jest na to przeznaczona? Łącznie w ramach budżetu obywatelskiego było w tym roku w puli 5 310 000 złotych i zostało wybranych 31 projektów, ale mamy jeszcze dodatkowy projekt za ponad 200 000 złotych. Projekt, który jest nagrodą dla mieszkańców Orłowa za najwyższą w mieście frekwencję. Czyli to jest pewien też taki czynnik, który chyba zmotywował mieszkańców, bo frekwencja też zadowala, prawda? Tak, jesteśmy zadowoleni z frekwencji. Ona wynosi blisko 16%, ale myślę, że lepiej mówić o nominalnej liczbie głosujących. To jest 36,5 tysiąca osób, które zdecydowały się wziąć udział w tych konsultacjach społecznych, bo budżet obywatelski jest konsultacją. Myślę, że jeżeli porównamy to do frekwencji w wyborach lokalnych, w referendach, to naprawdę jest to bardzo przyzwoity wynik. Tak jest. I co się złożyło na tak wysoki wynik? Z jednej strony pewnie ta nagroda była taką motywacją, natomiast jeżeli chodzi o działania promocyjne, jak one wyglądały? Bardzo szeroko staramy się prowadzić działania promocyjne, zwłaszcza docierać do osób, które z definicji czy z natury są w jakiś sposób cyfrowo wykluczone, a przypomnę, że w budżecie obywatelskim głosujemy wyłącznie przez internet, a więc naszych wolontariuszy kierujemy do klubów seniora, do organizacji pozarządowych zajmujących się osobami niepełnosprawnymi, ale oczywiście dyżurowali oni również w centrach handlowych podczas różnego rodzaju imprez, byli na meczu Arki, byli na meczu Asseco. I to jest jeden czynnik, ale myślę, że to, co jest najważniejsze i to, co też sprawia, że ten budżet obywatelski jest taką ciekawą formą aktywizowania mieszkańców, to aktywność samych wnioskodawców. Oni nie tylko zgłaszają projekty, ale później prowadzą na różne sposoby kampanie promujące te projekty, starając się zdobyć jak najwięcej głosów. Czyli każdy, kto ma jakiś pomysł, również sam zabiega o to, żeby ta frekwencja była jak najwyższa. Kolejnym programem jest Przyjazna Dzielnica. Czym różni się i jeżeli chodzi o to, komu powierzone są te zadania, a także z czego wynika ten podział właśnie na budżet obywatelski i przyjazną dzielnicę? Przyjazna Dzielnica przede wszystkim różni się tym, że są to projekty zgłaszane nie przez mieszkańców, tylko przez rady dzielnic. Gdynia ma system rad dzielnic funkcjonujący już od wielu lat i chcieliśmy w ten sposób zachęcić rady dzielnic do kreatywności, do zgłaszania nowych pomysłów. Co ciekawe, z roku na rok, bo to już któraś kolejna edycja, widzimy, że nie są to wyłącznie projekty wymyślane przez radnych dzielnic, ale również często posiłkują się oni wnioskami, propozycjami mieszkańców. W tym roku głosowanych było 94
4 projekty. Wybranych zostało 30. Najwięcej na Dąbrowie, bo aż 5. I są to działania przede wszystkim miękkie, znaczy właściwie można powiedzieć wyłącznie miękkie, czyli różnego rodzaju zajęcia pozalekcyjne, ale kierowane nie tylko do młodzieży, kierowane również do dorosłych, do seniorów, kursy pierwszej pomocy, kursy tańca, festyny, biegi, imprezy sportowe. Tego typu integrujące mieszkańców działania są w tym konkursie głosowane. Tutaj bym poprosił o może jakieś przykłady, bo już wiemy, w jakich ramach mieszczą się te inwestycje, które są przed Gdynią w wyniku budżetu obywatelskiego i przyjaznej gminy. Jakie są takie najciekawsze przykłady pomysłów mieszkańców? No, przykładowo największą liczbę, bo 1592 głosy zdobył projekt Oburze Kulturalne. Jest to projekt, właściwie można powiedzieć cały zestaw działań dotyczących właśnie lokalnych imprez kulturalnych dla mieszkańców Oburza, czy też sąsiednich dzielnic, bo oczywiście nie zamyka się to w tej jednej dzielnicy. Tak jak już wspominałem wcześniej, są wśród tych projektów też działania sportowe, rekreacyjne, na przykład zumba w Małym Kacku i myślę, że to, co jest ważne, to zróżnicowanie tych projektów i właśnie to, że to mieszkańcy, ci najbardziej zainteresowali, zagłosowali na to, jakie będą chcieli mieć zajęcia, więc nie narzuca ich ktoś z zewnątrz, kto sądzi, że takie zajęcia mogą być ciekawe, tylko właśnie sami mieszkańcy wybierają to, co jest dla nich najbardziej interesujące. I właśnie o tej demokratycznej metodzie dzielenia środków z budżetu rozmawiamy z Michałem Guciem, wiceprezydentem Gdyni do spraw innowacji. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo. Miłego dnia.